Jetzt gibt es Michael Brown aus den American Dance und Disco Charts. Letzte Sendung, habt ihr schon mal ein Stückchen davon gesehen. Hier ist die Dame ganz, so many men, so little time. Wäre ja auch schlimmer, wenn es umgekehrt ist, Michael Brown. 40, 50, 60, 70, 80, 85, 90, 95. It's morning, I open my eyes and everything is still the same. I turn to the guy who stayed last night and ask him, what's your name? It seems to happen more and more, I love those men one and all. Each new one I meet makes my heart breathe fast, fast, fast. When I see them so strong and tall. So many men, so little time. How can I lose? So many men, so little time. They tell me I'm up to no good. I should just settle down. But I don't want to stay with just one man. I want to sample what's around. Feels like heaven every night. Being here with someone new. Physical thrill, a beautiful smile. And wonderful muscles to do. So many men, so little time. How can I lose? So many men, so little time. So many men, so little time. Die Nummer 4 der American Dance und Disco Charts. Und das war Michael Brown. Und die war an sich Schauspielerin. Hat schon in Superman 1 und 2 mitgespielt. Und hat eine ganz berühmte Schwester in der Popmusik. Welche das ist, darf ich allerdings nicht sagen. Hat sie mir verboten, denn sie möchte mit ihrem Namen Erfolg haben.